bwtharjakha agolini Saidra Twimao Ramjan Ali Mungoi khoroksani mangkwthwi nukhungni mankha mangkwthwi manmani ulo bwtharjakha hini koksilchakha nukhungni borokrok koksilchakha ungkha chasal horano bwtharei Ramjan Alino Twimao khiklai jakha hini patimungno kitingai amchayo urnanglaikha Chasal horo Ramjan Alino Saidra Twimao kanani ketal parko achugoi tongmani nukjak amchaini lukurok nuknai rok saka Ramjan Alino park bisingni ongkhorei thangnani bagai dagijak security guard bo haini bagai security guard ba Ramjan Ali kisak kok banglaimani bo nukjak koktisal fungo Ramjan Alini mangkwthwi Saidra Twimao kufungjakhe mankha aboni ulono nukhungni borokrok bwtharjakha hini koksilchakha o patimung bwtharjakha agolini salthang protapgor amchayo nukhungni borokrokni sanmung swkangbariano wansukui Ramjan Alino bwtharjakha hini o patimungo kahamke cheri majrarinani bagai sanmung tisaka te babaisa naimothangrok koktma manei forensic bodol rokno tei patima thayo thangai naikha cheri nai mangkwthwino GBP sakhamnoko bwtharjakha postmortem khlainani bagai aboni ulo nukhungni borokrokni yago yafareri jakha রাত্রে একটা ইনসিডেন্ট আমরা খবর পেয়েছি যে এখানে একজন লোক সাসপেক্ট করা হয়েছিল যে লোক ডুবে গেছে নাম রমজান আলী বাবার নাম দিলীপ মিয়া লস্করপাড়া ওয়েস্ট প্রতাপগড় সাথে সাথে আমরা রেসপন্স করেছি আমাদের SDRF সিভিল ডিফেন্স ফায়ার সার্ভিস এবং NDRF আমাদের এসেছে তো এখানে সার্চ অ্যান্ড রেস্কিউ অপারেশন চলছিল তো জয়েন্ট সার্চ অ্যান্ড রেস্কিউ অপারেশনের পরে ওনার বডি রিকভার্ড হয়েছে জাস্ট নাও তো আমরা বডিটা হাসপাতাল পাঠাচ্ছি for naimothangrok opatimungno tui cheri nainani chengkha naimothangrok saka koksilchakha rwgui cheri naijaknai haipano poilano nungjak chajak kefe khlai Ramjan Ali tuyo kalaibani video clip ya phawo mankha naimothangrok kebuda bono dagari tuyo khiklaika hayake sak saisungda kefekni bagai tuyo kalaikha obono cheri naikha naimothangrok bureau report news now